Сунтаар улууһун Элгээйитигэр бу сайын сахалыы тыыннаах саҥа кулууп арыллыбыта. Оһуор диэн сүрэхтэммит культура киинэ олохтоохторго үлэтин саҕалыыр дьоро киэһэни тэрийэн ыытта. Элгээйигэ бу сайын улахан куупаллаах, сахалыы тыыннаах саҥа кулууп үөрүүлээх арыллыыта буолбута. Бу тэрээһиҥҥэ ыраахтан-чугастан ытык-мааны ыалдьыттар кэлэн алгыс маанытын анаабыттара. Онтон бүгүн Оһуор культура киинэ саҥа тутуу ымпыгын-чымпыгын бүтэрэн, олохтоохторго үлэтин саҕалыыр дьоро киэһэни бэлэхтээтэ. Мин манна уксанан тура гетүөлээтим төдөн таххаһыл буоллаа диэн. Билигин өссө олоробун пенсияҕа. Онно кыннар химми кулуба хуах оттон ыллаабат тойбат буоллахпына дьону уйбат буоллахпына оттон мин испиэһим буоллаҕа диэн. Ол онтон дьэ маннык үтүө бэйэлээх үтүө мааны сыанаатаххан ыллаан туойан сылдьарбыттан аһары үөрэбин. Дьоро күҥҥэ ыаллыы сытар Толоонтон, Кутанаттан уонна Сунтаартан биир идэлээхтэрэ кэлэн эҕэрдэлэрин тиэрдэн ырыаны-тойугу оройуттан туттулар. Эҕэрдэ кэнсиэркэнтэн фойеҕа оһуохай үҥкүүтэ дуурайда. Саҥа үлэтин саҕалаан эрэр ыччат оһуохайын дьон бары сэҥээрэ түһүлгэҕэ кыттыстылар. Бу курдук саҥа кулууптаммыт дьон үөрүүлэрэ муҥура суох. Саҥа кулууппут үчүгэй баҕайы, сырдык ыраас, дьэ үчүгэй, астынным. Саҥа кулууптаммыппыт үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Өр да күүттүбүт. Өссө үчүгэйдик хабаннык элбэх көрөөччүлээх, элбэхтик биэчэрдэри, кулууп үлэһиттэрэ ыыта турдуннар, биһигини үөрдэ-көтүтэ ырыттыннар кырдьаҕас дьону. Мантан инньэ Оһуор культура киинин айымньылаах үлэтин саҕалаан ааҕан ситиллибэт, умнуллубат түгэннэри бэлэхтиэ турдаҕа. Сэтинньи ыйга литературабыт сылын түмүктээн Александра Григорьева Сандария эрдэттэн били кэпсэтиинэн кини айар киэһэтин тэрийэн ыытыахтаахпыт. Оһуор культура киинэ аанын тэлэйэ аһан, айымньылаах айар үлэтин саҕалаан культураны, айылгыны, араас үтүө сырдык оһуорунан мандарынан нэһилиэнньэни киэргэтиэҕэ. Мария Кобельяна, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.